rumah panjai kitai. Ya aku datai baru ke sekali tu agi deka nampung cherita Empulu tu ngagai kita. Ke sekali tu kitai berengkah ninga ka iya ba tusun ti ke 85. Lalu munyi-munyi ka pus cherita Empulu tu tang iya agi bisi pandai irau kita. Nyadi aku ka ngenang mimit da pasal kitai mensia ke nyau bisi ngangkat ke nama jelu, nama burung, nama antu mih nya. Laban nya ka ngulih ke nasit, ngulih ke tuah orang nya. Baka nya ku nya au. Nyadi aku ka mulai ke pengingat kita sekeda ari ke bisi didinga kita ba tusun tu enda pia. Ngagai kita ke benung aaa betubuh bisi diatu asai sepi aku nya. Tau mega kita ngangkat ke nama Empulu tu enti anak kita nya indu. Iya udah iya ada ku aku tu. Taja pan nama tu nya tadi nama burung deh. Tang ba aku nama tu manah amat laban iya meri tuah limpah ngagai orang ke ngempu nama tu. Taja tu nama burung pulu tang kitai mensia enda sigi bisi ga nama empulu asai sepi aku enda. Mayuh ga menua ke udah dipansa aku sekumbang ke bejalai agi gawa suba di menua Sarawak. Asai ke bedau aku tepansa ka orang ke benama Empulu. Baik ke nya biak tau ke nyu tuai. Nya alai ti bedau bisi aku meransang kita ngambi nama Empulu tu nya tadi. Gaga ke nama anak tauka uchu kita. Keterubah iya ngangkat ke nama Empulu. Aku besampi ke ila tau tampak rita tampak nama bajik baka Empulu lalu bulih penyenang bulih pengelantang. Mayuh ga nama ba aaa cherita bukai iya kendang sigi nama mensia deh. Ari munya-munya kita ninga ka pengingat tuai tu mayuh udah diangkat ka kita baka sida Julan, Sampari, Sa Rimong. Ya mayuh agi tukuh-tukuh nama bukai ke bisi ayan ba bisi kena sebut aku ba pengingat tuai. Au indah aku empu pan enda tinggal mega. Dangkat kurang. Uji aku mulai ke cherita mimin au tu ukai ukai limpang tu enda. Awak aku magi cherita tu enggau kita utai ke endang amat nyadi ba aku empu. Nyadi bisi sekali suba aku tu benung nemuai bejalai ngagai sebuah rumah panjai nyempulang siku menteri. Enda ibuh mega aku nyebut dini alai menua nya deh. Aku arap ka orang tu ninga aku nyebut tu nya tadi nemu iya, nemu diri iya. Nyadi rumah sida nya tadi jauh dulu sungai. Pemanjai rumah sida iya maya nya suba kai bisi lebih 20 pintu. Dipelaba ka aku nya. Laban kami tu ke niki nyau sesilau hari deh nyuka petang. Kami disambut orang ngena tabuh enggau ajat taja pan hari nya udah malam. Sekali lebuh aku mansa mua pintu. Mua pintu rumah ke tiki kami nya tu. Dinga aku te chapuh orang da bilik. Iya ke benung da pansa aku nya tadi. Aku pun asai ke bisi ninga senapang meletup udah nya. Nadai mega ibuh ke nya engka nya tak senapang uhh ditimbak ke orang da kena ngambat tauka nyambut penatai kami nya tadi. Nyadi menteri tadi ke disempulang aku tu tadi enda iya udah jauh iya din demua din iya bejalai. Bala kami bukai tu ke agi dudi. Nemu kita nama utai ke ngasuh orang chapuh lebuh kami mansa mua pintu ri nya tadi. Ji sagam dulu dalam ati kita. Pelaba aku ambih iya mayuh kita ulih meragam dalam ati kita din kebuah orang ke chapuh dalam bilik nya tadi. Ari iya sepuluh iku nyema iya bisi kena pun dua tiga iku meh kini. Tang ti kita berunding ke munyi letup senapang mayuh agi kita nemu neh. Letup senapang nya nyadi ke ulu lungga entelah kitai tu. Aku empu Madah ke kita nama kebuah orang nya chapuh ba bilik iya ke benung da pansa kami nya tadi. Nganti nyujung cherita lagi neh baru ku madah au. Nya alai betanya ngagai pangan diri meh kita nemu kita. Laban tu nya nyau tandu iya jerita Empulu tu. Tentu sekeda kita nya agi ingat. Aaa siti agi utai ke asuh ku sagam kita. Nama kebuah orang ke empu bilik nya mai aku tama ngagai bilik iya. Sagam meh ulih kita au. Taja pia pen saut iya lagi deka dipadah ka aku dudi lagi ba ujung program tu. Aaa diatu kitai pulai baru ngagai cherita Empulu. Ku cherita, laban iya ke udah jadi enggau Bujang Ilau dia deh Empulu tu. Endang semampai dikemataka Bujang Ilau taja seduai enda jadi begulai enggau pangan diri. Sida menyanak iya selalu betemu dalam mimpi. Sekumbang iya kena begulai enggau laki iya agi, Empulu sigi nadai ati ka belaki baru iya. Gamal Empulu menya. Ku orang, enda agi baka dara bungas. Laban iya baru sekali aja udah beranak. Iya ga aku enda nemu peratika kita orang indu tu tadi enti iya udah beranak sekali dua kali nya tadi tauka tiga. Gamal sida iya bisi berubah. Ukai berubah jai ku aku. Tang majak agi bajik agi. Aa bajik agi ari lebuh maya sida agi dara. Tu te selalu diperatika aku tu. Taja sida iya tu tadi nya tiga menyanak tu nadai orang laki tuba enggau naka iya ulih meh beridup begulai enggau bini iya lungga enggau anak iya empulu nya tadi. Aaa kira bisi tiga taun meh empulu tu ke udah nadai laki. Dia bisi siku pungka laki di menua orang di Belambang ke benama Lansam. Bisi mimpi. Sebedau iya ke mimpi nya Lansam tu endang udah aaa udah bebini iya ngelama tu. Tang enda kala lekat lama. Ti nitih ke cherita tu nya dua tauka tiga kali iya udah bebini. Aba abis lama meh setaun lebih. Iya menyau ka manggai ke dua taun ku jerita dia bini iya nya sakit lalu ngujung ke iya mati. Ukai enda dep pelian ke nya chukup jalai kena ngidup ke bini iya nya tadi tang meh. Enda kala ulih berubat dah. Bala manang bendar meh ka ngidup ke iya. Tang tak parai belama. Nyadi Lansam tu tadi nitih ke cherita orang nya asai ke nadai menyadi bukai iya. Meda diri enda kala tan lama bebini dia deh Lansam tu. Tadi uhh lalu enggai kiruh agi iya nya. Dipelaba kitai meh nya. Enggai kiruh agi bebini, iya lalu mutuska ati iya enda bebini agi, ku iya. Sinu ga ati apai seduai indai iya ninga Lansam tu madah kediri nya tadi nyau enggai bebini. Suba aku nulung indai di empara bebela dedum ukai indi ne meda indai di nya nyudah tuai enda dapat agi ngereja pengawa berat. Bilik kitai tu ukai nya pungkang temuai pia ku apai iya bejaku enggau Lansam. Indai iya enda munyi tang iya berupai enda ga tusah ati ninga jaku laki iya nya tadi. Lansam enda nyaut apai iya, iya endang nemu utai ke disebut apai iya nya endang amat laban iya ke anak tunggal nadai menyadi bukai deh. Suah Lansam tu udah bebini. Tang taja bini iya nya uhh iya tu udah suah bebini, bini iya nya nadai beranak siku ku jerita. Nemu nya punas ka nemu nya ketegal kena lama jadi kini. Tang iya nya lalu nadai purih. Enda sempat alai beranak, nyau ga mati. Laban iya ke semina siku aja nadai menyadi bukai dia lansam tu kelia. Endang sigi anak asi apai seduai indai iya. Ari nya tadi dia lansam tu tadi uhh kasih endar meda apai seduai indai iya lebih agi udah iya ke ninga jaku apai iya nya tadi. Nya alai berengkah ari nya dia dia tadi nyau berupai tusah ati. Enda tentu bagak agi mia baka ke ngelama tu. Bala kaban iya pan nyau ngelala pendiau iya nya nyau berupai runggu. Bendar sida deka bebakih enggau iya tang iya semampai nyeliah kediri ari sida nya tadi. Meda iya nyau enda tentu deka begulai enggau sida, enda ga sida keras majak mai iya nya begulai kin kitu. Aaa malam siti baka ke ngelama tu mega lansam tu tinduk deruai iya. Baka lelaki bukai ke agi bujang meh tauka orang ke nadai bini deh. Ku ati iya endang deka tinduk baka selama meh iya. Tang mata iya tak enggai tinduk. Makin mejam ke mata makin majak enggai tinduk. Tang meh iya pua kumbu ku jerita dia iya telalu bebungkur iya ngena pua kumbu nya. Ngicha ke mata iya nya ka tinduk ku ati iya dah. Enti udah bebungkur ngena pua kumbu nya tadi. Ukai enda teh kitai bebungkur ngena pua kumbu ada petang utai ne kudi. Huh nadai utai senayau lebih agi ti pua kumbu nya tebal. Aku agi bebujang meh nya ka amat tinduk. Ngena pua kumbu bebungkur ngena pua kumbu. Diatu bedau mung ku pua kumbu ku dia. Nyau diatu aku kena ngena nya. Nadai utai ngachau nya pua kumbu nya tuai ari aku nya. Lebih seratus taun umur pua kumbu nya nitihka nyereta tenun niang ini kami suba. Aaa kira tengah malam pia meh dia iya asai ke bisi ninga richat kaki orang bejalai ba ruai. Iya belaba ke orang nya bala sida ke bujang-bujang ba rumah sida iya dia mansang ayap. Enda agi tentu beduli iya majak bebungkur. Enda lama udah nya sepi iya tak asai ke berinyut ruai ke alai iya gali nya tadi. Apu iga mensia nya banggar amat bejalai nyung nyun ruai enda bebasa kitai ke tinduk. Pia ku ati Lansam. Iya lalu nyilak ke pua kumbu iya, eh kena bebab nya tadi deh laban ka meda orang ke bangat ngering-ngering nya bejalai. Lebuh nyilak ke pua kumbu nya tadi nadai ga bisi meda orang. Tang meh tak enda memukai maya nya dia dia ngasai ke betis iya asai ke kena tanjal orang bejalai. Nyu begusak betis iya kedua-dua piak. Udah nya, iya alu ninga orang alu terap rebah ba semak iya ke dia tadi deh udah orang nya ke bejalai tesangkut ba kaki ba betis iya. Lansam alu angkat duduk. Ruai laban ke petang tegayam dia iya nadai peda ke sapa orang ke. terap tesangkut ba betis nya tadi. Lebuh jari Lansam nyagam ngagai tunga orang ke rebah nya tadi, dia jari iya tak tepegai ke tubuh orang. Orang nya endang udah duduk nunga iya dia. Tang bedau dikelala iya laban mua nadai dipeda. Tai malam petang dini ka dipeda. Bedau sempat Lansam nanya ke sapa orang nya, dia orang nya dulu bejaku. Amat pama betih dik unggal lansam. Nyu asai ke meraka batang tapang. Bedau kala aku terap rebah tesangkut laban betih mensia asai tu. Pia ku rinya bejaku ada dalam jaku rinya. Dik nibuh nanya ke sapa aku dulu. Ila aku madah ke dik. Pagila aku ka mai dek ngabas siko indu din enda jauh ari kaki Bukit Kelingkang. Aku datai malam tu ngai enda madah ke dek dulu ngambi ke dek enda mindah ke bukai malam pagila. Dah mupa dulu aku lansam. Ingat dek malam pagila pia ku rinya bejaku enggau lansam. Tak lalu nadai bejaku seleka meh lansam nya tadi tu eh. Iya lalu enda nemu sapa orang nya. Antu ka mensia ka. Udah iya nyebut jaku nya tadi dinga kenu tanju di luar dian penyut ga. Munyi ke patah ga pengerat tanju. Nya meh tudah lansam lalu duduk dedugau kediri ba petang dia. Taja putai baka nya tang lansam tu enda berasai takut iya laban iya nya endang sigi orang purih berani deh. Tawas pagi siti dia lansam lebuh maya ke makai pagi nya lalu bejako enggau apai enggau indai iya. Aku negi deka nemuai ngagai sida akih berayun dili din apai. Nyu lengau ka betemu enggau iya lama udah enda berundang pangan diri. Pia ku iya bejaku madah ka apai enggau indai iya lebuh ke makai nya tadi. Dai ni pengelama dek kian digat? Ku apai iya nanya Lansam. Enda aku bangat lama kira ka menua malam pia meh, ku saut Lansam. Dai enti ende kian ke lalu abas ake diayu anak. Pai lama bisi orang madah ke iya enda dapat. Aku tu. Engka bedau bisi hari ngabas yakin. Pia ku indai iya bejaku enggau Lansam. Nyadi ayum tu tadi apai Jeleni. Lalu Jeleni tu nya meh iya ke indai Lansam nya tadi nya. Jeleni nama indai Lansam. Sida ayum tu kira ka pejalai sehari pia meh ari menua sida Lansam dia. Au indai au. Kati ka ku enda ngabas nya deh. Enda pia sakit ngusung aku maki nya. Pia ku tudah lansam. Udah nya tadi dia lansam perlu beradu. Udah iya tembu beradu sereta besimpan ke rengka ke debai iya dia lansam perlu mupuk. Nyadi utai ke nyadi malam nya neh nadai tusi iya nya agi apai seruai indai iya. Kira umas iya penyauh iya udah bejalai dia lansam lalu nguing ke pejalai iya nuju langkau umai sida iya. Iya ke madah kediri deka nemuai ngagai petunggal iya ke benama Berayun. Endang dikena iya nyeliah kediri ke deka dibai orang ke bejaku enggau iya malam nya nya mindah ngagai kaki Bukit Kelingkang pia. Langkau mai sida iya ke ditapat ke Lansam tu enda bangat jauh ari rumah panjai sida iya. Datai iya dia Lansam lalu enda nemu nama utai ke deka dikereja iya. Nya alai tak diau diri mih iya dia tadi ku jerita nganti hari ke malam. Iya arap ke orang ke udah bejaku enggau iya nya amat datai malam nya mai iya bejalai ngagai kaki Bukit Kelingkang. Hari penyu tinggi setinggi nyu deka tengah hari lansam nyu berasai lapar. Iya lalu angkat deka nanggar ke periuk. Utai ba langkau umai nya endang chukup magang, bisi dia magang baka sak berau, sak periuk, mangkuk, pinggai. Laban langkau umai nya tadi endang digaga tegap selalu alai sida bemalam ngelama tu. Seraya ke nganti asi iya mansau dia lansam lalu berunding nama utai ke lauk makai lagi pia ku ati iya. Iya lalu pansut ke tanju. Datai da tanju dia iya meda mayuh bendar. Daun pasa tauka daun ubi enda jauh ari ujung tanju sida iya. Huh nya nyamai meh daun pasa nya agi ke lauk. Tai usok ba chapak lalu panduk rebuh. Pia ku ati Lansam. Iya lalu pulai ke dalam langkau lalu ngirau asi ke ditanggar ke tadi. Udah nya iya lalu nurun baru ke tanah matah ke daun uhh ubi daun jabang nya tadi neh. Enda mayuh bisi ke meniga empat puchuk kini. Umas ka sekali iya belauk tengah hari nya. Datai dalam langkau baru dia iya lalu ngusuk daun jabang nya tadi ba chapan. Benung iya ke ngeringa ngusuk daun empasa nya tadi iya tekenyit ninga orang ngangau da tanah din. Orang sam bisi dia dek pia ku orang nya. Ninga orang nya tak ngangau nyebut nama iya. Dia lansam. Enda tentu irau laban ku ati iya tentu orang nya ngelala iya. Ti orang nya ukai orang ke jai. Tang nyawa orang nya ukai munyi nyawa sida serumah dinga iya. Agi sekali orang nya ngangau lansam pai angkat pai nyaut. Jari iya agi kiruh ngusuk daun jabang ba chapan nya tadi. Ninga lansam enda munyi dia orang nya ngangau baru ka ari tengah laman. Oh lansam. Bisi dalam langkau dia dik. Aku tukar niki tu ti dik nya bisi dia. Lalu langkau nya enda mali alai ku niki. Pia ku orang nya. Ninga nya dia lansam lalu pansut ke tanju. Iya lalu merening ngagai tengah laman. Dia iya peda ku orang siku bediri semak kaki tangga. Lansam enda ngelalau orang nya pendiau iya besai tinggi kering amat gamal iya. Tau ko niki lansam pia ko orang nya. Ye tau tau niki meh lalu pia ko lansam nyaut iya. Orang nya perlu niki lansam lalu mai iya tama dalam langkau. Udah nya seduai penyu sama duduk eee benung kiruh aku berapi tadi nunggal. Lebuh dik ngangau ari tanah nya kebuah aku nya. Enda entu ninga nyawa dik ngangau pia ku Lansam madah ku orang nya. Duduk meh aku tu deka nemu ka ngusuk daun ubi daun pasa nya betul ga dik datai aku empai makai negi tua sama makai meh. Tang meh nadai engkayu ka penda ta daun jabang nya meh. Rebuh aku nya legi kelawa tua. Pia ku Lansam madah ku ari nya. Ninga meh nya dia orang nya lalu nyaut Lansam. Pei betul penapat. Daun ubi daun pasa kusuk deh nya. Ti gulai enggau burung peregam neh. Bisi siku emperegam ulih ku nyumpit ba kara semak penai kita dia tadi. Mayuh burung makai buah kara nya enggau. Aku enggai nyumpit mayuh pia ku orang nya madah ke Lansam. Iya lalu ngulihka burung peregam nya ari mak iya. Udah nya iya lalu nyabut burung peregam nya. Kena beleman peda lalu udah. Lalu duru iya ba api dapur udah nya. Tembu nya lalu dep peruti lalu tetak iya. Enda lama utai nya tembu magang. Lama agi aku ke bejaku tu. Nya meh tudah lansam enda munyi meda penyampat orang nya mela burung peregam nya tadi. Au nama deh udah tai mansau seduai perlu makai. Nadai lauk bukai tang meh belauk ke daun jabang kusuk gulai enggau burung peregam. Taja lauk semacham aja. Tang seduai amat sama bela kenyang makai tengah hari nya. Huh, umur enda kala meda burung pergam nuai bedidi. Amat munyi ku retu tang naka penyamai burung nya. Ii alah manuk. Udah temu seduai iya makai dia seduai lalu sama duduk berandau sambil nginsap ba ruai besai semak mua pintu nya. Nyadi taja orang nya tak baka ke udah ngelala Lansam endar tang Lansam sigi lalu bedau nemu sapa nama orang nya. Puas iya deka nyagam dalam ati iya din tang lalu bedau temu. Lebuh ninga jaku iya asai ke bisi gia kala ninga munyi jaku orang nya. Nyau kepuas iya ke deka nemu sapa orang nya tang lalu enda ga iya nemu. Dia lansam nya enda liat ga ati lalu nanya sapa iya enggau penatai iya. Au unggal aku tu pia ga. Tua sama ga udah makai. Lalu arap ke dek nya kenyang taja pan belauk daun pasa enggau burung pergam iya ke ulih andi nya tadi. Nasit endar ga dek. Tak baka ke nemu ga nuan nya bulih burung nya kena ngulai daun jabang. Ti enda pia tang merau ngena daun pasa gusuk nya aja tua tadi unggal. Pia ku Lansam sambil tetuchum merening orang ke nya tadi ngepun ke randau seduai. Nemu ku aku bisi kara semak penai kami nya dia tang enda nemu nya ke bisi buah lalu bisi burung napat ke nya, ku Lansam ga. Uyang orang nya lalu bedau bejako ah. Bedau nyebut utai seleka. Dia Lansam bejaku baru sambil ngesuh ka ensap asap nama nya daun ruku iya. Pia tunggal. Taja pan tua udah sama merarau lalu tu nya nyau nginsap ga tua sambil berandau. Tang aku tu lalu empai nemu sapa adi tunggal lalu penatai adi tu. Enggau tuju nuan ke datai kitu ngusung aku. Ukai ga salah adi ke datai rembus ba langkau umai aku ditu. Pia ku tudah Lansam ngepun ke randau seduai. Ninga jaku tanya Lansam nya tadi, orang nya alu ngadu ka serungkung penuduk iya sambil nyirut ka insap iya mega. Iya. Minggu tu orang nya bedau sempat iya madah ka sapa iya ke bendar enggau nama kebuah iya datai ngagai Lansam ke iya. Minta ampun au. Minggu baru kita nya ba tusun ke dudi ila nya baru kitai nya ninga ka jalai seduai ka berandau madah ka orang tu nya madah ka nama iya enggau pejalai iya datai ba lansam tengah hari nya. Ok ke sekali tu au tusun 85 ka penda iya. Diketu ku aku ditu dulu meh au bedau kitai ninga ka tampung iya ke alai orang nya tentu iya madah ka nama diri penatai menua iya kini iya nya alai anang enda ninga ke nya kita iya 85 ngetu dulu iya. Upat dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku. Bujang ngetu ke kenang. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai tegok laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebing ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai. Ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.